Salutan Spectaroni, estas la lunuloi, mi estas Liviro. Mi estas Fratulino. Kai la ludo dauras. Ancao la paroladon. Ciam la paroladon. Ciam. Ci vi rimarcas ciam despesoi mi havas? Do multai! Mi rimarcis dum vi parolis, ke mi povis preni spesoin por celoi, kiwi mi jam faris. Okay. Do. Kio estis itu. Bono. Tio. Kai tio eble ankaŭ. Mi ne povas. Ankaŭ. Se mi estas proksima. Vi povas atingi al pruntojn el la banko, se vi volas havi pli da spezojn. Yes. Se mi ne bezonas. Au pruntoi. Tio ne estas el prunto, ĉu ne? Nur prunto, mi pensas. Je la plej malalta loko sur la ekrano. Pli suben. Pli suben. Ah, vi volas kion? Suben. Sub. Vi estas en la mezo de la ekrano. Mi near la... Tie. Sub. Yes. Ah, tio estas nova, ĉar mi nova ulo. Okay. Mi volas electi bone. Do mi faros tion. Electu vian sorton. Mi pensas ke mi ne povas meti ĉiujn tie, sed se mi pli grandigas la konstruaĵon, ĝi funkcios. Eble mi faros tion. Oh, sed ĝi iras tie. Kaj mi ne povas movi ĉiujn. Okay. Do... Kiel just ruĝa? Supozas ĉar ĝi ne permesos? Kion ĝi pensas? Oh, ili jam faras ĝin? Oh ne. Ah. Ĉu vi prenis la malkonstrui butono, eble? Nah, ne ĉiaj karceroj bezonas murojn. Estas... Tiel ĝi estis ruĝa. Barbara, vere. Ĉu tio estas forta? Kio ne estas problemo? Barbara, jes. Kial ĝi ne funkcias? Okej. Oh, kio nun? Oh, mi ne havas potencon. Ĉar ili jam rompis... Kiel mi povas diri ne? Ne faru tion? Haltu! Estas... ne tre bona. Oh ne. Okay. Ĉiuj da la karceranoj. Vi devas resti en viaj keloj. Ni ne rimarkos, sed vi devas. Estas per via honoro. Oh, mi havas etajn problemojn. Ne eliru. Ne. Oh, ne. Okej. Okej, tial mi metis pordojn. Okej. Sed ĉu ili povas eskapi tra la kuirejon? Ne. Ĉar pordo. Okej. Sed eble mi trovos gardiston. Mi ne povas kredi, ke tio okazis. Ĉu ili ne povas manĝi, ĉar ni ne havas potenco? No, ili povas manĝi, okej. Estas do malhela. Kaj iu sangas. Multe. Sed via konstruadon fartas bone, ĝi aspektas? Hodio. Nu, Ratolino, ĉu vi scias la vorton de la tagon? Mi scias nenion. Ne, kio ĝi estas? Tomato. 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 Tomato estas herbo en la familio Solanacoj. Ĉu ĝi estas herbo aŭ frukto? Herbo laŭ tiu retpaĝo. Okej. Ĉi tiu. Kun helkoloraj, ofte ruĝaj, manĝeblaj
fruktoj. Ah, ĝi diras fruktoj. Tamen ofte manĝataj kiel legomo. Ĝi originas en la meza kaj suda Ameriko kaj la vorto devenas el la navatla lingvo. Navatla lingvo. Interesa. Navatla. Navatla. Ankaŭ nomita la nahuatla. Mm. Ĝi estas la azteka lingvo. Interesa. Do, tio estas tomato. Ok, dankon. Oni credas che la tomato nue crescis en la antikva Peruo, kie multae sovagiae specioi de la verda tomato ancorau crescas. Tiam, proxime, antau 3000 jaroi, gi portigis al Mexico. Ok. Interesa. Yes. Kiel fortas la energia problemo? Gi ancora fartas? Gi dauras. Faru gin! Construu! Do proxima. Sed ĉu vi construas electra pipo al la aqua pipo? Gi aspectas tio? Sed... Ne pipo, pipeo. Mi comprenis. Mi pensas ke gi funkcios, ĉar tio ekzistas. Ok. Aŭ eble mi povis nur fari tion. Ĉu tiu unu spaco estis la problemo? Se kion... Yes. Oni rompus tion. Ah, ok. Kio fartas tion? Mi havas tion. Utila. Ok. Mi ankaŭ volas... tion. Bola. Do... Sanigeo. Ĉi povas esti ie ajn. Eble mi metos murojn ĉi tie. Ne, vi ne bezonas murojn. Pli da murojn, pli da problemojn. Mi povas uzi tion por io, mi ne scias. Eble mi povas meti la doktoron ĉi tie. Ĉu vi scias, Ratolino, ke en Usono Thomas Jefferson estis pioniro pri la kulturado de tomatoj? Tomatoj? Li kulturis grandajn hispanojn tomatojn, tiel li diris. La tomato estis ofte manĝaĵo ĉe liaj manĝotablo. La filinoj de Jefferson lasis plurajn receptojn pri tomatoj. Oh, ok. Silenzo! Ne parolu! Silenzu. Mia... Silenzigu. Silenzigu? Silenzigu. Mi silenzigas vin nun, char vi silenzigos. Mi pensas. Jos. Mia dungis doktoron. Bona. Si estas ie. Oh, la compotinda gardisto pensas, ni havos, ni havos senigeon, balde. Sed, nenion estas ci tie. Qui estas la doktoro? Doktoro? Verŝajne ekzistas. Oh, ŝi helpas la karceranoj. Ah, bona. Bona. Do, tio helpos la vunditae homoi ĉi tie. Bonega! Nu, Ratolino, ĉu vi ŝatus
Saltus? Saltus? Ciam, mi vieno. Satus. Ne satus. Kio estas la vorto? Shatus, Shatus. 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 Shatus halti, ne shaltus hati. Shaltus hati. Bombenon. Spectorano. Okay. Mi parolis malbone. Okay, ni povas halti, li vero. Yes, dank per gara spectral. Kai, just mirin contos. Adiao. Adiao.